Komme mer dann zu eisem Sproochmates, dem Lex Roth, dee wéi gewinnt sou munches ëm d'Lëtzebuergesch ze verziele weess. Solle mir äis driwwer wonneren, datt vläicht eng Partie Kanner mengen, d'Zalot, déi giff an de Stellage vum Supermarché wuessen, oder d'Mëllech giff hannenaus aus enger Mëllechmaschinn mat engem Krunn erauslafen? Déi Saache stinn nun mol einfach a meterlaange Gefaacher. Et sicht ee sech eppes eraus, hëlt et mat bei d'Kees an da mat heem. E Geméisgaart, eng Couch, e Kréichelstack, wat ass dat? Et kléngt e bësse wéi e Märchen oder wéi an engem Mickey-Maus-Film, wann de Gaart gegruewen, gereecht an ageséint war, dann ass et eng Freed geweecht, fir all Dag ze kucken, wéi déi butzeg gréng Spëtzten aus dem Buedem virwëtze komm sinn. Wann een eng Couch hat, da war déi Wiisserei nach méi spannend. Et goung méi séier, well gliesen Deckelfënsteren dee reng geschlifften a gutt gemëschte Buedem méi waarm a fiicht gehal hunn. Dacks stongen ongedëlleg Gaardepittien all Dag mueres an owes an hirem Gaart do ze stuerken, wéi wann se Zalot, d'Muerten, d'Poretten an d'Kabeskéil wëllten hypnotiséieren. fir datt se solle viru maachen an eiser verlafener Zäit, wou dach esou vill vu Stress rieds geet, kënnt ee villen de Gaart als Nervemëttel roden, mee dat si Gedankespillereie, gelldir? Et wier plazeweis ewell vill, wann d'Geméis aus de grousse Stellagen a Gefaacher an der Kiche giff verschafft ginn. Aplaz datt esou sëllege fäerdeg oder gefruer mat heem geholl gëtt. Dat kléngt wéi wann een de Kammoditéite vun haut wëllt e Féngerche maachen. Et soll ee jo verstännegerweis mat der Zäit virugoen, mee leeft si dann net dacks vill méi séier mat äis wéi mir nokommen? D'Planzen am Gaart oder an der Natur, an der Gewan, weisen äis, datt eng gutt behandelt Natur sech net hetzen a verkëppe léisst.